Mitela. Me·chikna somoiko jakkalanggen. An·tangtangni janggiko on·kange, ia dal·begipa a·songko jakgitelona ra·baha. An·chingni a·songoba bang·a matgrikrang donga. Jekai U Tirot Sing, U Kiang Nangbah aro Pa Togan Sangma. Ripengrang, uamangni rakbee kam ka·achi da·alo an·ching 75-gipa Independence Day-ko nikna man·enga. Dal·begipa democracy ong·a aro an·chingni a·songo bang·a jatrang gnang. Indiba an·chingni a·songara miktopgipa aro sororoenggipa an·chingni India a·song ong·a. Ripengrang, da·alo an·ching Meghalaya a·dokko niatgenchim ong·ode, an·chingni Chief Minister aro uni cabinet colleagues-rang an·ching Meghalaya a·dokko tangdoatna rakbee kam ka·aha. Iangimin bilsi 4 a·pao dal·dalgipa project-rangko an·ching a·dokna siloro namrorognina rakbee kamko ka·e an·chingni manderangna dangdike on·aha. Ripengrang, da·alo an·chingni district-o North Garo Hills-o dal·dalgipa project-rangko mingsa minggni an·ching nikna man·enga. Jekai Damra to Bajengdoba aro 100 bedded hospital, una agreba dal·dalgipa project-rangko an·ching North Garo Hills-naba on·ataha. Ripengrang, an·chingni Kharkutta constituency-o, under Kharkutta block, an·ching bang·a manderangna dangdike on·aniko an·ching nikna man·enga. Ripengrang, an·ching re·anggimin somoirango bilsi 45-na kingking an·ching adita pending kamrangkoba, jekai rama jal·angrangko construct ka·anio, tarianio bang·a pending kamrang dongachim. Indiba ia somoini bako an·ching nikna man·enga, jean an·chingni state-ko bilsi 50 ong·aniko manianio bang·a namgnirangko an·ching nikna man·a. An·chingni constituency ning·o rama jal·angrang jerangan pending ong·achim, jekai Do·kongsi rama, Agro-Patal aro Dingba Degakong, iarangko, ia dal·dalgipa project-rangko da·o ka·na gita aro mitamko matchotna gita an·ching sol man·enga. Re·baenggipa somoirango dingtangmancha kilometer 30-na bate an·chingni songrango upgradation-na PMGSY-ni gita an·ching cholko man·enga. Uarang Jerangan an·chingni existing road dongachim, Kharkutta, Ranjasimala, Bagabata, aro Cholja Mapolkol, Unagre, 7 Mile, Jambal, ia gimikchin upgradation ramarangko man·enga. Ripengrang, unagreba an·chingni dal·batgipa ge·sa dolong dongachim, uko chasongni chasongna an·ching ma·ame dongachim. Da·alo ia Tentra Dainadubi dolongko sanction ong·aha, aro uko rutijan an·chingni Honorable Chief Minister-chi foundation stone-ko songgen. Unagre ripengrang, an·chingni a·songo ringani chirang Jal Jeevan-ni gita songantina, dokantina chiko tarie on·enga. Da·o 50%-rangde an·chingni area-rango song songo tarie on·na matchotenga. Unagre ripengrang, an·chingni Kharkuttani ning·o bang·bea songrang gnang. Iarangko bijli ba current sale on·na gita da·o 98 ba 99% an·ching gimik songrangon current-ko man·na amaha. Ripengrang, education mongsongbatgipa ong·a. Education mongsongbatgipa ong·ani gimin, da·alo indita bilsirangna an·chingni primary school building-rangko, middle school building-rangko, aro higher secondary school building-rangko an·ching tarina man·jachim. Indiba da·o an·chingni LP school building-rang aro unagre dingtang dingtang building-rangkoba school development-ko dakna gita iarangko rikengaha. Aro jerango teacher-rang dongjachim, ia school-rangoba dingtangmancha rationalization-ko pangchake gimik school-onan saksade at least gatna gita cholko man·enga. Ripengrang, an·chingni Kharkutta namen a·bri a·ding, 50% a·bri rarasa ong·a. Unigimin pilakna subistako ra·bana gita tower-rangko gimik biapchin 99%-rangde songna gita man·aha. Uan songgni songgittamrang adita songrang dongkuenga, uarangoba process-ko ka·enga, gimik biapchin da·alo mobile network-ko an·chingni Kharkutta constituency-o gatna gita cholko man·aha. Ripengrang, unagre livelihood mission-rang adita an·chingni area-o donga. Jekai banana food processing, jean Bagabata Baksalparao an·ching a·bachengenga. Ua biapo adita an·chingni chadamberang sak 100-na bate ua biapo bak ra·e janggi tangna cholrangko man·gen. Plus, ge·gni food processing unit-ko Jambal aro Adokgre area-o Asian Development Bank-ni gita food processing-koba man·baengaha. Ripengrang, honey processing unit, an·ching Meghalaya-o dal·batsranggipa center, jean Jambalo ong·achim, uaba rutgijan building-rangko matchotgnok aro uko function ka·na a·bachenggnok. Ripengrang, an·chingni area-rango bajarrang bang·a. Unigimin bajarrangkoba, bajar shed-rangkoba, jekai Kharkutta, Gairong aro dingtang dingtang biaprango proposal-rangko on·ate market shed-rangkoba rikna a·bachengaha. Unigimin an·chingni area namen tang·dogipa ong·engaha. Ia pilakkon na·simang sakantini dakchakaniko nangenga. Ripengrang, da·alo infrastructure facility-kosan an·ching area-o on·na nanga ia ong·ja, indiba janggi tangna, salantio janggi tangna, iarangkoba an·ching nanga. Unigimin adita project-rang, jean livelihood project ong·achim, piggery mission, fishery, iarangko ia Kharkutta area-o set up ka·na miksongani donga. Mendimao bika 200-na bate fishery department-na a·ako on·aha. Uno dal·batgipa Meghalaya-o Aqua Hub-ko dakna miksongenga. Eklavya da·alo pending ong·enga, indiba iaba changsa ong·katbagen. Ripengrang, da·alo an·chingni Kharkutta area namen na·simangni participate ka·anichi da·alo ia ground-oba dingtangmancha nambate nikenga. Ripengrang, uni orto an·ching sakantian participate ong·e ia dal·begipa manianiko manienga ine anga ka·donga. Da·alo an·ching sakantian 21st century ong·aha. Unigimin na·simang sakantini participate ka·aniko nangenga. Youth-rang mongsongbate, unigimin youth-rangko dingtangmancha motivate ka·nani YESS scheme-ko an·chingni youth-rangna dingtangmancha Chief Minister launch ka·aha. Iano pilak club-rang, organization-rang bak ra·e, na·simangni activities-rangko dakna, bilakbatatna, mangrakbatatna, activities-rangko dingtang dingtang activities-rangko dakna gita cholko man·gen. Focus, jean Chief Minister iakoba an·chingni game cha·giparangna dingtangmancha launch ka·aha, ian sakantina namen dakchakbeani ong·a, game cha·giparang, business ka·giparang, sakantina ian nambegipa initiative ong·a. Ripengrang, unigimin ia Focus-koba aro Focus Plus-koba na·simang sakantian jerangkon song list ka·ahachim sakantian na·simangba bak ra·pachina na·simang sakantiko ku·mongrimna sikenga. Ripengrang, hai an·ching ia 21st century-o an·chingni daka rikaniko namdapatna, student-rangko mongsongbate anga ku·mongna sikenga. Ia chasong, na·simangni chasongan, na·simang sakantian poraigiparang ong·a. An·chingni ma·gipa pagiparang aro pilak student-rang aro pilak teacher-rangko anga ku·mongna sikenga. Hai an·ching human resource development-ko an·chingni ia Kharkutta region-o aro an·chingni North Garo Hills-o an·chingba namgipa result-ko man·a. Re·anggimin somoirango an·chingni bi·sarang aditan namgipa percentage-ko man·e PU, matric, PU aro BA, BSc-rangko pass ka·aha. Indiba hai an·ching una bate namdapatna ine na·simangko anga ku·mongna sikenga. Ripengrang, da·alo namgipa sal somoiko on·gipa an·chingni Nokgipa Isolkoba mitela. Na·simang jerangan ia march past-o je school-rangan, je student-rangan ong·e da·alo participate ka·aha, sakantiko mitelenga, sakanti parade commander-rang, an·chingni official-rang, BDO aro staff-rang, aro an·chingni police department aro pilak department-rangan ia nambegipa, dal·begipa manianiko apsan bakrime bak ra·ani gimin da·alo sakantiko mitela. Hai an·ching namgipa an·chingni Kharkuttako, an·chingni state-ko, an·chingni India a·songko silroro namroroaona, tomtomaniona aro progressive ong·aona, an·ching sakantian, na·simang sakantian resourceful ong·e, gamchatgipa ong·e, songna nokna, a·songna, India a·song gimikna namgipa resource ong·e, an·ching janggi tangna aro competitive ong·e, su·sagrike an·ching janggi tange, an·chingni area-ko, an·chingni jatko, an·chingni a·songko silgipa, namgipa ong·atna ine na·simangko ku·mongenga. Sakanti India a·song gimikni pilak bak ra·enggipa aro pilak an·chingni a·songni manderang gimikkon anga angni namgipa sikaniko on·enga. Da·alo ia namgipa sal somoiko on·anina Isolkoba mitelenga. Ia pilakkon an·chingni dakgipa rugipani a·sel da·alo namgipa sal somoirangkoba on·aha. Unigimin ripengrang, hai an·ching apsan ku·monge an·chingni a·songko, jatko, area-ko develop ka·na ine na·simang sakantiko ku·mongenga, sakantini bak ra·anina, aro ia 75, 75-gipa Independence Day-ko manianio pilak bak ra·gipa, angni ma·gipa, pagipa, chadambe dol gimikkon angni namgipa sikaniko on·e, da·alo angni agananiko matchotjatenga. Mitela, Jai Hind.